among mga manok. Good morning sa tanan, mayong adlaw. Ni ako karon sa inyong atubangan. So lisod po nasa ko sa inyong likod no, ano sa atubangan ninyo kanamo ka screen. Bitaw, gusto lang nako. Hoy, sabaan kay ka. Gusto lang nako mag-greet og happy birthday sa akong tatay sa langit. Happy birthday, tatay. We love you. Miss na kanako o kaming tanan, miss na namo ikaw. Hinaot nga na ka diya sa malipayon or kauban sa atong kiliran. Sa atong amahan diya sa langit o hinaot ko tayo nga wala na mga kasakit nga imong naagihan karon magmalipayon na kadiha ko ni. We love you permanente og we miss you gyud. Bisag dili miss you nga pagkaanak pero we miss you og we love you. Sansa na akong naong tay. Happy birthday! I love you, I love you, I love you. Birthday tata in heaven. Ay! Oh. Sige na, baka dito makukuha. Okay na. Okay na.